Se han quemado olivos, pero olivares. Ver todos los olivos en el suelo. Madre mía, un montón de olivos en el suelo que se han quemado. Mira aquí arriba. Toda la Sierra Negra. ¿Os acordáis que os enseñé el refugio de pastores hace pocos días? Mira cómo ha quedado el refugio de pastores. Todo en el suelo, madre mía. Bueno, autóctono, aquí está abrazada toda la sierra. Madre mía. Y de este lado también. Todo abrazado, abrazado. Vamos para adelante. Madre mía, todo abrazado. Se han quemado olivares. Uf, que no lo podéis ni imaginar. Es que fiar, toda la sierra esa, todo aquí, cientos de hectáreas. Todo esto, de ahí para allá hay cientos de hectáreas. Ya os las enseñaré. Madre mía. Vamos a ver la maja de las cabras de mi tío. Que tenía las cabras mi tío, a ver cómo habrá quedado. Es que vosotros veis la de árboles que hay de pino, todos abandonados. Mirad todo el pinar. Aquí tiene las cabras mi tío. De mi tío Gorio. La majada de las cabras. Esa es la majada de los machos. Eran dos majas juntas. Bueno, y si os metéis por ahí para allá, flipamos. Bueno, Dagales, continuamos. Todos los olivos quemados en el suelo. Uf. Cientos de olivos. ¿Y ahora quién se hace cargo de estos olivos? Tendrán que coger la Junta y empezar a pagar daños. Porque esto es por culpa de tener los montes públicos abandonados. Todo el olivar quemado. Aquí tengo yo unos olivos, vamos a verlos. Que empecé a hacer yo una casa de piedra hace muchos años, una caseta. Cuando me casé, traje todas las piedras que tiraron en las escombreras. Madre mía. Madre mía. No ha quedado ni un olivo aquí. Pobrecito. El vecino mío. Vamos a ver los olivos míos. No ha quedado ni un olivo, Ni un olivo ha quedado.
Esto fue el primer capital que yo compré cuando vine de Madrid. Y compré un hombre y toda la finca. Este trozo de aquí para acá. Que mirad, he tenido aquí atados los cabos. Se me han caído los olivos al suelo. Estos son. De aquí para allá son míos. Aquí tuve atado el mulo el otro día. Se me han caído los olivos al suelo. Mirad. Estos son míos. Aquí traje yo piedras para hacer una cuadra para los caballos. Se me han quemado todos los olivos. Se me han caído para el suelo. Pero mira, donde até los caballos, que estaba todo comido los caballos, ha quedado algo de pasto, ¿eh? Madre mía, estas piedras las traje yo todas una por una. Se me han quemado todos los olivos. ¡Qué ruina! Esta caseta la empecé a construir yo. Cuando me casé. Hace 21 años. Que nunca la terminé. Tenía yo 20 años, empecé a hacerla aquí para meter aquí el caballo. Se me han quemado los olivos. Y la primera finca que yo compré, una pena. Bueno, autóctono, voy a decir un refrán. ¿Veis que poco mana la fuente? Y dice el refrán, poco gana la que hila, pero gana menos la que mira. Mirad, poco a poco, poco a poco. Mirad todo el agua que hay aquí. Poco gana la que hila, pero gana menos la que mira. ¿Veis? Estas fuentes no se secan en la vida. Y eso que no está con buenos depósitos. Voy a hacer aquí un depósito. Tengo tantas cosas que hacer. Cada digo, voy a hacerlo, pero me va a valer un dineral. Mejor que beban los caballos aquí. Poco gana la que hila, pero gana menos la que mira. Ah, que sí, poco a poco un hilito de agua, pero mira todo el agua que hay por ahí por abajo. Aquí beben los caballos, los mulos y todo. Y una persona si quiere también. Y un agua fresca y buena. Pues ese es el refrán de hoy. Poco gana la que hila, pero menos gana la que mira.